Balalar, sizni Bala oyunları leyhamızğa davet etemiz. Maqsadımız, qırımtatar ve diger millet balaçıqları nasıl oyunlar oynağanlarını ögrenip, şu oyunlarnı saqlamaq, canlandırmaq ve yaşattırmaqtır. Bir çoq oyunlar çeşit halqlarda aynı, bazıları ise tek bir millette rastkele. Nevbetteki oyun rus tilinden sobaçka dep belli. Hatırlaysızmı? Eki bala biri-birine top ata, üçüncisi ise onı tutmaq kerek. Qırımtatarca ise o böcek, daa doğrusı orta böcek. Keliñiz oynap baqayıq! Oyunda eñ azdan üç bala iştirak ete. Top qolnen atıla. Eki bala belli mesafede biri-birine qarşı tura. Ortada ise ebe tura. İşte, o orta böcektir. Amma başta orta böcek kim olacağını belgilemek kerek. Bunı sayım yardımınen yapmaq mümkün. Leylek, leylek avada, yımırtası tavada, Söyle kelsin, ot yesin, ot yemese, et yesin, Şu böcekni tez seçsin. Böylece, böcek saylanğan soñ, oyun başlana. Maqsat, topnı qarşıdaki arqadaşqa attaraq, onı orta böcekke tuttırmaq. Barıp ta ortadaki bala topnı tutıp olsa, artıq orta böcek olmay ve onıñ yerine topnı keregi kibi atamağan bala tura. Oyun böylece devam ete. Oyunnı eki taqım olıp ta oynamaq mümkün.